Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma lawr. Miqyaer tsawrmyanr uqmov tiqkawv lof-aer dawqcawq puq jeq pyeuf ma lawr-iq. Iqnan jirni lawr, aqdirmaf Kalizaq pyeuf-eu heu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nyani daef-eu Kalizaq armur laer gar dzawgeuf lar kar-euq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nyani yawdaef daef-eu Kalizaq armur, aqjox ghae Kalizaq armur pyeuf nga. Aqjox ghae Kalizaq armur yabi pyeuf laf. Iqnan sharnoeq hawsher, aqdirmaf-euq mawrdo, aqdirmaf-euq daefjeq daefkawv, aqdirmaf mr jeq sarkawv, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nyani aqjox-aer mrlof nya, aqgeujeq janrluf le. Budosa, mrluf ma lor. Mrluf ma laq. Teulaq nae-aq, lawrshaer-eu jeq-anr taqhuiq nae, aqjeq haq aqjeq tiqjeq beular-awq. Caqlawr caqshaer mr nae taqhuiq nuima ghartaq-anr nae daef. Nymr-aq, khoerjeq byaerdzae jir nae, aqjeq loflar-awq. Miqyaer noeqkeuv nae, teupaw aqtaev shar Khabae yawpyar paw lawr, khabae yawpyar paw, khabae yawkanq khoer ngae tawq khoer ngae biqdzae jawr, lawrbaq daqbu jawr, miqdzaq keuqdzae jawr nymr-aq, khabae yawpyar paw teu heu jir ni tiqjeq ngar nae lawr-iq. Iqnan dzeurlar ngae aqdirmaf lawr-eu saer-eu jeq nae tafler nae mr-euq shar-euq khoer-aq, lawrciq geuf taq nae jawr-eu baqda mirnae, aerkhawf iqnan Miqyaer-euq lafkhoer jawrlar-euq taf nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni mr-eu aer ha, yawmyaq jeq jav siq. Heudeuq taef maqngeur. Heudeuq taef maqngeur, yawmyaq jeq jav siq. Aqdirmaf-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni aqjox yamr la, Miqyaer nuima tsaq lof-aer yawdaef daefni, heudeuq-aq, Kalizaq armur deuq-aq, aqcawq hawngae maqgar-eu nga, aqcawq hawngae, Miqyaer bae jaceuq-eu yawghae nga lawr-iq. Iqnan aqdirmaf-euq Kalizaq lafkhoer, Miqyaer lafkhoer jawrlar ma laer nga laer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni mr-eu ma laer, Kalizaq khoer jawrlar-euq khoer-aq, nawr Kalizaq geuflar-eu khoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni geuflar-eu khoer-aq, ardanq bae-eu taef yawjeq yawr-awr artiv maqgor lar siq. Nawr Kalizaq pyeuflar nae jawr-euq nar, Kalizaq geuflar nae jawr-euq nar, Kalizaq pyeuflar tiqnan nae daq-awr nae, de, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni mr-eu laer aer-eu heu-aq, yawmyaq jeq jav. Tiqjeq taef maqngeur. Iqnan nawr mr-eu shar gar nae maqaer, ngaeq-eu tmr gar nae maqaer, de, mr-eu shar aqgeujeq la, mr-eu shar-eu khawfni aqcawq hawmawr nyani mr-eu aqgeujeq yamr la, Miqyaer-euq lafkhoer gar mr-eu lawr, Miqyaer lafkhoer mr-eu khoertav, uqduq tanqnymr bae lar-eu nae daq-awr nae yawdzer narluf, de, tiqjeq taef maqngeur. Iqnan uqduq tanqnymr lar nar, iqnan maqlar nya taf jawr bae maqlar ni mr-ir lawr. Tiqpav na deuq-aq heulof-aer nga laer, yawmyaq ghaq heulof ja nga. Or, ngar maqle-awq ni ngaq-euq yaq sheuq-awr nae ngaq-euq yaq bi-ir maq, haer nae bi-ir maq. Maqaer nar, or, ngar maqle-awq ni ngar pyur daq bifnaeq-aer nae ngaq-euq maqdan bi dawqcaw-ir maq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar taef-a laq? Nawr maqaer tsaqmya heulof ghae nar tsaqmya laq? Lawr, yawmyaq ghaq nar heulof ghae nga jeq. Lawr, nawr uqshawq khoer tsaqmya lawr. Teu-aq yawqha-euq gharduq yawqha taef-a. Iqnan nawr bafpaq caw caw yur nae, khoerghaq-euq bafpaq caw caw yur nae nawr maqgeuf dan nya gar dur mae. Aqmeq. Awrsawr taef lawr-iq. Nar teu baqda mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni aqjox yamr la, aqjox yajanr la, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni daef-eu Kalizaq armur aqjox ghae lar nar, ardanq bae jeq nar, ardanq bae dawq nar, yawqhar yawqha maeq-eu Kalizaq armur nga ni. Yawqhar yawqha yamaeq. Iqnan nawr aqcawq maeqlar gar taef maqdawq ni, aqcawq aerlar gar taef maqdawq ni, awrsawr taef lawr ngar ja heu lawr-iq. Yawqhar yawqha maeq-eu Kalizaq armur nar aqjox nga nar, yawqhar yawqha siqnya nga. Awrsawr taef lawr-iq. Yawqhar yawqha yabi siqnya nga. Iqnan aqjeq aernar, aqcawq aerluf mae laq? Yawqhar yawqha maeq-eu Kalizaq armur aqcawq aerluf mae laq? Iqnan jawrnav, iqnan Miqyaer uqduq tanq-anr arnav, iqnan Miqyaer bae jaceuq arnav, aqcawq aerlar maqloq-a, aqcawq nae bi aernaeq jir maqloq-a. Aqjeq baqda mirnae, nawr siqnya luf-eu baqda mirnae yawqhar yawqha yabi maeq-eu mae. Aqmeq. Ok. Tov-aer ngeur nar aqjeq mirnae, Kalizaq heu Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar ni maqdaef nya nga aernar, aqjeq mirnae maqdaef nya nga. Naqbav tiq yawqhar yawqha maqmaeq-eu baqda mirnae nga. Tiqpov nav yawr can ba taflar bae can can-aer gar mr-eu caeq ma ba deqpuq saf-ar can nar, or, nawr Kalizaq mr-a laq-aer aqjox deqpuq saf-ar can aqjox-aer myawf-anr can aqjox-aer taflar bae can le laer narhaq-aer nar, or, yawqha yawqha jir-euq ngeurma ngeurma laer noeq-ar paq-aer ngae nae lawr. Kalizaq ma laer jir maqnoeq ni ngaer-eu jeq nga-aer deuq-aq. Arlawr, ngaer-euq aer laf maqngeur nar maqngaer gar nae dirdaq-aer tov ghae laf lawr-iq. Dirdaq-aer tov ghae nar, tov-aer nar, Kalizaq lawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni maqdaef nya nga. Iqnan nawr Kalizaq lafkhoer daeflar-euq ma, Kalizaq pyeuflar-euq ma laer aer nga laer-aq, Miqyaer yawshaef khanqsaer dov-ar ni maqdaef nya nga siq. Khoertiv bae maqkeuv ler-eu nga siq. Tov-aer ngeur nar, aqduimaf Kalizaq deuq nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni yadaef-a lawr, yawdaef daef-eu. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni yadaef-eu jeq pyeuf-a. Aqjeq baqda mirnae, Miqyaer nae aqduimaf-anr bae baenaeq laf-awr, aqduimaf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni Miqyaer bae bi jaceuq gharduq, baenaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Gartu hawlar kar-euq. Irsaqleqlav sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 10 bae tiqpov hawlar kar-euq. Aqjox beunaeq taq nga laer. Irsaqleqlav Sanqpaq Miqyaer-anr, Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr dzawgeuf-awr caw tae-eu gharduq maqaer, zanrdawq khofdawq khoerdeuq hawr-eu zanrsanrkhof deuq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq maqaer, noeqcaev-awr noeqcaev taq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae jeq. Tov-aer ngeur nar, aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu deuq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yawdaef daef-eu laer heu nar, aqgeu jeq yamr nga laer nar, naqba tiq aqgeu jeq yasiq nya nar, yawqhar yawqha maeq-eu laer aer-eu khoer-aq, aqgeu jeq yasiq nya nga nar, Miqyaer-euq dawq yasiq nya nga. Heugar teu hawlar ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq yawsanrkhof yasiq nya nga. Miqyaer-euq yawsanrkhof, Miqyaer-euq dawq aqjox janr nae siqnya heugar teu aer taq jeq-aer nga nar, Irsaqleqlav Sanqpaq Miqyaer-euq zanrsanrkhof, zanrdawq khofdawq, Sanqpaq Miqyaer-euq zanrsanrkhof-anr dzawgeuf-awr caw tae-eu gharduq maqaer. Khoeruqtaf, aqcawq-anr bae dzaw-eu, aqcawq-anr bae maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq maqaer, aqyawf yawqnan navluf zanrsanrkhof-anr dzaw, zanrsanrkhof-anr bae caw tae-eu mae laer. Tov-aer nar, aqdirmaf jir ni nawr aqcawq-anr bae jamaeq naeq nyani, nawr Kalizaq pyeuflar heu aqjox ghae nya, aqjox-aer, aqjox ghae nya laer nawq-euq sarkir aqcawq-anr bae kamq naeq nyani, nawr dawrcoeni Miqyaer-euq garma kanr yawmuiq paq-aer maqcan nar, nawr guiqlanq sar nar bae guiqlanq maqsar ni can, guiqlanq uqduq tanq-anr nar bae uqduq maqtanq ni can nar, aqjox janr nae aqcawq-anr bae maeqnaeq-ir nyani. Arlawr, ngar Kalizaq ma-aer aqjox janr nae aersaf nya. Arlawr-eq. Nar teu baqda mirnae, heu baqda mirnae iqnan aqdirmaf aqgeu jeq yabi pyeuf-aer nar, danlar-euq tsawrhaq yabi pyeuf-a. Danlar-euq tsawrhaq. Aqgeu jeq mr-eu danlar-euq. Danlar-euq laer ngar yawqjawr navluf aqduimaf-anr bae aernaeq ma. Nawr guiqlanq dawq narhaq-eu danlar ma laq? Iqnan heugar turlar keuvnae jawrluf guiqlanq dawq narhaq laer lar nae jawr-eu ma laq? Lawr, ngar yawqjawr navluf aer ma, aqduimaf Kalizaq deuq bae. Danlar-eu tsawrhaq aqjox-aer nar, aqjox-aer gar aer lar nar, nawr iqnan jawrnan keuvlar-eu taf nar, jawrnan maqkeuvlar mirnae nae khof nan ngae nan nae uqcif ngae mirnae yawmuiq paq-aer noeqtaq-ir iqni sawq jawrnan keuvlar mae, ngar guiqlanq sharler-awr nae guiqlanq dawq narhaq ler ma laer nuima dawqtawvluf laeqhmq taq-eu khoer yabi jav-eu. Nawr heulof ghae taf nar, jawrnan bae larkeuv aryaq-anr bae saqlaq dawqdawq maqpar yadawq-a. Naqliq tser laf-aer bae nar, naqliq tser laf-eu gui bae maqpar lar. Awqsawr taef laf nga aer-eu. Naqliq tser laf-aer nar, naqliq ghoeq lar gui nae larkeuv nae gar tur larkeuv Miqyaer dawqkawq narhaq gar laq yawmuiq paq-aer laq caer tavni ghae. Yawmuiq paq-aer narhaq mawf-eu, yawmuiq paq-aer dzawgeuf mawf-eu nuima anr taef-a. Miqyaer-euq lafkhoer yawshaef khanqsaer dovlarni daef-eu tsawrhaq deuq, daefmawf-eu tsawrhaq deuq-aq aer ma. Nar teu baqda mirnae, iqnan aqdirmaf Kalizaq deuq aqjeq mirnae maqhuiq maqmanr lar nga laer nar, Miqyaer-euq dawq dzawgar dzawgeuf nuima maqanr. Miqyaer-euq yawsanrkhof bae maqcaw tae mawf-eu. Miqyaer yawsanrkhof bae caw tae-eu tsawrhaq yabi pyeuf-a. Iqnan Miqyaer-euq lafkhoer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yawdaef daefmawf-eu tsawrhaq nar. Aqmeq. Awqsawr taef lawr-eq. Nar teu baqda mirnae maqsaq-a. Nawr caw tae lof taef mae. Tiqpawf-iq maqsaq-a ha. Yawr-awr laf. Maqmr caw-eu mirnae, ngar aer ma nae aqshoe aer ma nae lawr-eq. Aqjeq mirnae nga aernar, dzawgeuf mawf-eu nuima maqanr, maqmr caw-eu, arlawr. Aqcir cu ni jawr nae narhaq de ngar tiqpawf jav ma lawr. Aqjeq mirnae maqmr nya nga, aqjeq mirnae Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni maqmr nya nga aernar, aqshoe ngaq nae aer lof-aer dur mae. De, maqmr caw-eu mirnae lawr, maqcaw tae-eu baqda mirnae, de, maqdzawgeuf mawf-eu baqda mirnae lawr, teu-eu baqda mirnae Iqnan Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni maqdaef nya nga aqduimaf. Arlawr-eq, nyiq dawq tiqdawq bae lafov par-awr ka-aer ma. Aqjeq mirnae zanrdawq yajawr-eu la? Aqjeq baqda mirnae Miqyaer-euq dawqkawq yajawr-eu la aernar, haqgar deuq bae, 2 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16-awr nae 17 bae heulof bof naeqtaq nga de lawr. Aqjeq laer bof naeqtaq nga aernar, 2 Tirmorseq yawhuiq 3 yawnyir 16-awr nae 17-anr bae, Jarlif dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-euq lafkhoer bofdov taq-euq jeq pyeuf-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr maeq-eu tsov-eu gharduq maqaer, iqbax-anr toeqmaeq-eu gharduq maqaer, maqtsaq-eu jeq-anr maeqpar tsovpar-eu gharduq maqaer, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeq-eu tsov-eu gharduq maqaer, gardanr coeq-eu mae jeq. Aqjeq mirnae aqduimaf zanrdawq yajawr nga laer nar, Miqyaer-euq zanrdawq yajawr nga aernar, heugar tuv Jarlif lafkhoer heugar haw sher, heudeuq bae hawlar sher. Aqjeq gharduq nga. Ardanq baelar gar aernar, Jarlif dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov lafkhoer bofnaeq taq-euq mae jeq. Miqyaer nae binoeq dov lafkhoer bofnaeq taq-euq mae. Yawtsaq yawdawr jeq, yawtsaq yawdawr jeq maeq-eu gharduq maqaer, iqbax-anr toeqmaeq-eu gharduq maqaer, maqtsaq-eu jeq-anr maeqpar tsovpar-eu gharduq maqaer, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeq-eu tsov-eu gharduq maqaer, heudeuq gharduq gardanr coeq-a. Heudeuq gharduq gardanr coeq-a. Maeqpar tsovpar-eu, aqjeq mirnae ya maeqpar ya tsovpar la? Aqjeq baqda mirnae ya maeqpar ya tsovpar la? Aerdawq maqgaq ler-eu deuq-anr bae ya maeqpar ya tsovpar nga nae lawr-eq. Nar iqnan aqduimaf Kalizaq deuq-anr bae aqjox janrnaeq maeqnaeq paq nga, aqjox janrnaeq aerdawq gaqler nae aqjox janrnaeq paq nga. Iqnan aqduimaf yawqha yaq-anr bae aerdawq maqgaq ler nga laer laer, iqnan aqduimaf daeqsaef le nga lawr-eq. Iqnan aqduimaf jir ni yawqha yaq-anr yawqha daeq mae lawr, aerdawq maqgaq ler nga laer, or, heulof lof nga laer lawr. Iqnan aqduimaf yawqha yawqha jir par pyeuf caer lar kar-euq. Aqduimaf aqda da lar-euq aer ma, tsawrkhav aqda deuq tsawrkhav aqma deuq aer ma, huiqlar taq-euq aer ma, tsawrkhav kavlar taq-euq heudeuq jir ni aerdawq gaqler-eu tsawrhaq myanr laf laer tiqpov par sar sawr kar-euq. Aqmeq. Arlawr-eq. Nar teu baqda mirnae Jarlif aqjeq gharduq gardanr coeq-eu la aernar, yawtsaq yawdawr jeq-anr toeqmaeq gharduq maqaer, iqbax-anr bae toeqmaeq gharduq maqaer, nawr heujeq mr-eu maqtsaq nga de, iqbax pyeuf nga laer Jarlif heu-aq heulof-aer jeq bae toeqmaeq-eu aer maeqnaeq-eu gharduq gardanr coeq-a jeq. Khoertav maeqpar tsovpar-eu gharduq gardanr coeq-a nga. Yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni, yawtsaq yawdawr dawr-aer yawdaef daef nyani gharduq gardanr coeq-a jeq. Nar teu baqda mirnae iqnan nawr Jarlif aqjeq mir yajawr-eu la laer nar, aqjeq mirnae Miqyaer-euq zanrdawq yajawr-eu la nar, heudeuq gharduq gardanr coeq-eu baqda mirnae yajawr-eu mae. Iqnan nawr heulof-aer jeq siqnya-eu nar, iqnan nawr yawqha yawqha maeqnya-eu mae, aqyuif aqnyir deuq. Aqmeq. Teu baqda mirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni yawdaef daef-eu Kalizaq armur-aq, yawqhar yawqha yamaeq-a. Aqcawq nae bimaeq taef maqngeur. Ovsawr taef lawr-eq. Ovsawr mya ngar ja-eu lawr. Nar teu mirnae aqduimaf laejae lar kar-euq. Iqnan tiqpov taef-aer nawr-aq tavtav laer maqjanr nya ya. Aerkhawf ni, heutiv bae aqjox janr nae keuvler nya paq nga, heutiv bae aqjox janr nae lekeuv nya paq nga laer laejae lar kar-euq. Iqnan laejae nar maqpyeuf ler jeq nawr-aq maqjav paq. Arlawr-eq, maqpyeuf ler jeq maqjav. Nawr nuima keuv-awr nae paqma dirdir laejae taf nar, tiqnan saer tiqnan tiqtiv saer tiqtiv pyeuf ler taef. Aqjeq mirnae maqpyeuf ler nya nga, aqjeq mirnae maqjanr nya nga nar, laejae nuima maqanr maqmr mawf-eu maqcaw tae-eu heu baqda mirnae maqpyeuf ler nya-eu mae. Ovsawr taef lawr-eq. Nyiq gar tiq gar par-aer ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daef-eu Kalizaq armur, aqjox-aer ghae Kalizaq armur la? Nyiq gar tiq gar par-aer ma. Aqjox-aer ghae Kalizaq armur yabi pyeuf la? Awrlawr, yawqhar yawqha uvlanr nya-eu Kalizaq armur yabi pyeuf-eu mae. Yawqhar yawqha uvlanr nya Kalizaq armur. Yawqhar yawqha uvlanr. Yawqha yawqha uvlanr nya-eu Kali yamur gar tiqpov hawlar kar-euq. 1 Tirmorseq yawhuiq 3 yawnyir 1-anr nae 7-anr keuvni heulof beunaeq taq nga. Lawr, tiqdeuv saer tiqdeuv ngar guiqgui-ir ma de lawr, tiqtiv saer tiqtiv lawr. Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu gar mr-eu, gar mr-eu tsawrhaq muiqdui dui-eu gar pov-eu mae laer aer-eu dawq khoerdawq tsaqdui dui-eu mae. Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu tsawrhaq-aq, iqbax taqkhar maqza-eu miqzaq tiq ghaq taef-aer baw-eu, noeqdanr doe-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, gar yawluiv luiv-aer mrnya-eu, daqzan-anr yawmuiq-eu paq-aer ha-eu, aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq yabi pyeuf-eu mae. Nyiq keuvni taef gui nae gharduq tiqpov naqlar kar-eu. Kali armur sheuqghae-eu tsawrhaq lawr-iq, yawqha yawqha uvlanr nya-eu tsawrhaq laer aernar, heugar tu tafler nga, aqjox ghae tsawrhaq nga laer. Heulof ghae deuq nar yawqha yawqha uvlanr nya-eu tsawrhaq nga. Aermawf-eu nar aqjox ghae tsawrhaq nga aernar, heugar tu nyiq nae aernar, Kalizaq armur bae sheuqghae-eu tsawrhaq-aq, iqbax taqkhar maqza-eu tsawrhaq jeq ardanq bae dawq nar, iqbax taqkhar maqza-eu, aqcawq ngae, heughaq heulof heulof ghae ler maqngeur nar, heughaq aqyuif aqtsu bigeuf-eu maqtsaq-a. Arlawr-iq, aqjeq mirnae aqyawf iqbax taqkhar heujeq heulof heulof ja, heujeq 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 laer garkawv yawmyaq jav-eu baqda mirnae, khoerdeuq bae iqbax taqkhar ya-euq laer kur-a. Heulof ghae jeq maqbi jav ni, Kalizaq armur nae hawngae tiqjawr, heughaq nmr iqbax taqkhar maqya, heughaq nmr arcuiv maqgar mae, heughaq nmr yawtsaq-eu dawr lafkhoer daef mae laer aer nae lawr. Heulof aqcawq nae heulof haw-euq nar, heudeuq nar iqbax taqkhar maqya. Nar nyiq dawq tiqdawq lafkhoer aqjeq laer paraer nga laer nar, miqzaq jir ni tiq ghaq taef-aer baw-eu jeq, nyiq ghaq sheuq taq tsawrhaq nar maqgeuf nya nga. Tiq ghaq taef-aer baw-eu miqzaq jir ni, miqzaq jir ni tiq ghaq taef-aer baw-eu. Khoertav noeqdanr doe-eu, noeqdanr doe-eu jeq, noeqdanr doe-eu tsawrhaq. Khoertav aqjeq laer nga aernar, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, heu aryaer yawma huiq-aq, yawqha nuima-anr ghaqler-eu, aqduimaf ghaqler mir-aq, yawqha nuima yawqha tiqpawf nav nuima lafmuir paerlar ngae lawr-iq, nuima-anr ghaqler-eu tsawrhaq, heu yawqha nuima-anr ghaqler-eu tsawrhaq yabi pyeuf-a. Miqyaer yawshaef khanqsaer dov-ar ni yawdaef daefnya tsawrhaq nar yawqha nuima jir ni yabi ghaqler-eu mae. Arlawr, khoertav gar jir ni yawluiv luiv-aer mrnya-eu jeq, gar yawluiv luiv-aer mrnya, daqzan-anr yawmuiq paq-aer hanya-eu, aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq yabi pyeuf-eu mae. Aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq yabi pyeuf-eu mae. Smr lafkhoer haw-aer kar-euq, aqgaf-euq jaruir dawryaef-eu tsawrhaq hawr-eu, aqcawq-anr dawf-eu cae-eu tsawrhaq maqza bipyeuf-a jeq. Aqgaf-euq jaruir dawryaef-eu tsawrhaq hawr-eu, aqcawq-anr dawf-eu cae-eu tsawrhaq maqza bipyeuf-a jeq lawr. Pyur-anr maerdzuir maqdzuir-eu tsawrhaq za bipyeuf-eu mae. Yawqha-euq nymrjir-anr yawmuiq paq-aer ghaqler-eu zaqdeuq yawqha-euq aerdawq narhaq-awr yawzeu baw-eu tsawrhaq za bipyeuf-eu mae. Lafkhoer lawr, zaqdeuq jir ni yawqha-euq aerdawq narhaq-awr nae yawzeu baw-eu tsawrhaq ya bipyeuf-eu mae. Narlof par-awr ka ngae tiqjawr. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq nymrjir-anr maqghaqler-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr aqjox-aer bosav nya nmr. Naef-eu sanqpaq nuima huiq-eu manr-eu baqdanae, Miqyaer nae yarhaq dar-eu jeq-anr zadaq-eu lof-aer maqya pyeufni, jan-eu jeq lafkhoer ghaq khavlov lar-euq tsawrhaq yabi pyeuf-eu mae. Aqcawq jabu jadoer gar zadaq-awr, naef-eu sanqpaq lanrdzm hmr taq-eu gar maqza bi paf ler-eu gharduq, Kalizaq armur-euq lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq deuq yawzeu baw-eu tsawrhaq yabi pyeuf-eu mae jeq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni yawdaef daefnya Kalizaq armur pyeuf nar, heulof ghae tsawrhaq deuq yabi pyeuf. Iqbax taqkhar maqya-eu, miqzaq tiq ghaq taef-aer baw-eu khoertaf, aqjeq nga noeqdanr doe-eu, gar yawluiv luiv-aer mrnya-eu, daqzanr yawmuiq paq-aer hanya-eu, arlawr, heugar heudeuq aqduimaf yamr jawr-eu mae. De, heudeuq yamr jawr-eu mae. Nar teu baqda mirnae, aqduimaf mr-eu shar-eu aer ha, maqsaq yar. Aqjeq baqda mirnae aernar, nawr maqmr-eu maqshar-eu baqda mirnae, maqmr mawf-eu maqshar mawf-eu, de, maqdzawgeuf mawf-eu, Miqyaer-euq zanrdawq maqdzawgeuf mawf-eu, Miqyaer-euq dawqkawq maqnarhaq mawf-eu, de, maqnarhaq-eu tsawrhaq. Teu baqda mirnae aqduimaf-euq Kalizaq deuq Miqyaer-euq yawshaef saerdov-awr nae yawdaef maqdaef nya. Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq-anr yawdaef maqdaef nya. De, Miqyaer nuikhanr shirni yawdaef maqdaef nya. De, nar lafov par hawkhaer kar-euq Smr lafkhoer yawqhar yawqha cu nya-eu Kalizaq armur yabi pyeuf-eu mae. De, yawqhar yawqha cu nya-eu Kalizaq armur yabi pyeuf-eu mae. Yawqhar yawqha cu nya-eu Kalizaq armur laer aqjox-aer gar aer nga, aqgar aer nga laer nar, Maqlaqkir sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 10 nae 12 keuvni heulof-aer bofnaeq taq-euq nga lawr. Maqlaqkir sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 10-awr nae 12 keuvni heulof-aer bofnaeq taq-euq nga. Ngaq-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr javlarni, tserbymr tiqbymr tiqbyan byanni yurlaf-awq. Khoernar, nawmaf ngaq-anr lawqhaw-awq. Mqtav larghov deuq pandzae jir-awr, muiq-eu guiqlanq dawqtawvluf byankhaer gar keuvni, nawmaf-anr ngar saev-anr naeq-eu ma. Nawmaf nae dzaqlaq-eu caer kataq-euq gar armawr maqbi teuf cawv-eu uqtaf, nawmaf-euq aqgaf-euq yarkmr-anr aqgaf arsiq bi lov le-eu ma. Khoernar, mirkhanq tsawrjeuq dawqtawvluf nawmaf-anr guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq laer kur taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq mirkhanq-aq, jawrmuiq duidui-eu mirkhanq mae jeq. Smq gar tiq gar hawlar ngae tiqjawr lawr. Heudeuq lawr, yawqhar yawqha cu nya-eu Kalizaq armur yabi pyeuf mae laer. Yawqhar yawqha cu nya Kalizaq armur laer nar, aqjox-aer gar aer nga laer nar, de, yawqhar yawqha cu nya Kalizaq armur nar, yawqha saqlaq-anr bae yawqha cu nya-eu Kalizaq armur, de, heu nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni yawdaef daef nya nga jeq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni yawdaef daef nya nga lawr. Aqcawq bae maqghoe, aqcawq bae maqhaer, aqcawq biflar gar maqnoeqtmq, aqcawq nae haerlef gar jir maqnoeqtmq ni lawr. Heu nar yawqhar yawqha cu nya-eu Kalizaq armur heudeuq nar lawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni yawdaef daef nya nga. Khoertaf, nawr uqduq tanqnymr bae nawq nae mr ya shar ya jeq uqduq tanqnymr bae haerlaf ngae tiqjawr javlar-euq taf nar, aqcawq-euq gharduq jir ni maqaer, aqcawq-euq yawshaq ya gharduq jir ni maqaer lawr, aqcawq-euq gharduq jir ni aqduimaf mr nya nga. Iqnan heugar teu oe taq-euq saqlaq lor deuq maqaer, saqlaq yawhuiq yawhuiq heu gardeuq oe taq-euq aqduimaf-anr cawba heudeuq jir ni heulof mr taef mae. Aqyawfmaf yawkhav-aer jav-eu baqda mirnae, yawmyaq-aer jav-eu baqda mirnae, maqdzaq jir coer maqjuq jir coer baqda mirnae, aqduimaf-anr cawba le maqnga. Aerkhawf ni yawqha nae mr ya-eu jeq yur-awr, yawqha nae mr ya-euq jeq yur nae arcuiv yurdov nae tserbymr lafkhoer tiqbymr yurdov taf nar, khoer-aq teunav nar maqngeur beu lawr-iq lawr-iq. Aerkhawf ni yurdov yurdov nar, tiqpov nav aqduimaf-anr bae jir ni deuqlar jeq jav mae. Aerkhawf Miqyaer ghartu aertaq jeq aertaq nga nar, khoernar nawmaf ngaq-anr bae lawqhaw laer nga. Mqtav-euq larghov pandzae jir-awr nae byankhaer gar keuvni, byankhaer gar keuvni nawmaf-anr bae saev-anr naeq ma jeq. Nawmaf mr-euq lawr nar, de, nar teu baqda mirnae aqduimaf mrcaw-eu yawmyaq pov aer ma lawr. Ngar yawqjawr navluf aer ma. Jan ma jan ma laer lawr. Miqyaer yawqjeq navluf janrnya mae, Miqyaer yawqjeq navluf mrnya mae, ngar Miqyaer-anr jan ma laer jan gar nae aerkhawf ni nuima taq coer-eu khoer maqanr. Orsawr taef lawr ngar ja heu lawr-iq. Nuima taq-eu laer nar aqjox-aer nga laer nar, Miqyaer yawqjeq navluf mrnya mae, Miqyaer yawqjeq navluf janrnya mae, Miqyaer ngaq-anr bae bifnaeq nya mae, ngaq-anr bae cawba naeq nya mae, ngaq-anr bae ngaeqghae naeq nya mae laer jan gar nae aerkhawf ni, aqyawf nae aertaq-euq dawq-anr bae maqjan nga laer mirnan saqlaq lof-aer mae lawr. Lawr-iq, heulof dur nga, aqduimaf nuima maqtaq coer nga, aqyawf-euq dawq-anr bae nuima maqtaq coer nga. Heugar teu aertaq nar, nawmaf ngaq-anr bae lawqhaw, nawmaf-euq caerjir maqngeur nar, nawmaf nae kataq-eu jaqlaq uvcaer maqaer, aqjeq gui jeq maqkaq, armawr maqbi teuq cawv ni ngar hawpir-awr nae, nawmaf-euq aqgaf-euq yarkmr arsiq arluv kataq-euq gar bi lov le ma jeq. Miqyaer aqyawf sarjax dzaq-eu dawq pyeuf-a. Aqmeq. Heu Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq dawq pyeuf-a. Iqnan nawmaf mrcaw nya taf nar, heu-aq nawmaf-euq gharduq nawmaf-euq guiqlanq pyeuf mae. Heu-aq nawmaf-euq gharduq nawmaf-euq gharduq guiqlanq pyeuf-eu mae heu-aq. Awrlawr, aqcawq gharduq maqnga. Khar mrnya-eu tsawrhaq deuq gharduq taef-a. Maqmr nya-eu tsawrhaq deuq gharduq maqnga. Maqcaw tae nya-eu tsawrhaq deuq gharduq maqnga. Aerkhawf ni, caw tae nya-awr mrcaw nya-awr, can tae nya-eu tsawrhaq-euq gharduq pyeuf-eu mae. Heu-aq nawmaf gharduq heulof-aer jeq pyeuf-eu mae. Nar teu baqda mirnae aqduimaf-euq Kalizaq-eu lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-awr ni yawdaef daef nya-eu Kalizaq mur, aqjox-aer Kalizaq mur yabi pyeuflar aernar, awqshoe aertaq lof-aer durni, awqshoe ngaq nae aer-euq lof-aer durni, naqba tiq aqgeu jeq nga laer aernar, yawqhar yawqha maeq nya-eu Kalizaq mur yabi pyeuf mae. Aqmeq. Sarjax dzaqlar kar-euq heugar nae nar, aer sher nga maeqnan aer caw sher. Aer caw sher. Heugar nae nar, ngar yawqhar yawqha maeq ma. Aqmeq. Sarjax dzaqdzeur maeq nae yawqhar yawqha yamaeq-a lawr-eq. Yawqhar yawqha jir ni yamaeq-a. Nawr yawqhar yawqha jir ni yasiq nya. Nawr yawqhar yawqha maqmaeq nya taf nar aqcawq nae aqsur ghaq nae maeq-awq ni lawr. Aqsur ghaq nawq-anr bae maeq lar, aqsur ghaq nawq-anr bae aerlar-awq ni nawr narhaq-eu maqnga. Naqba tiq yawqhar yawqha ya narhaq-eu mae. Nawr yawqhar yawqha maqmaeq taf nar aqsur ghaq aqgeu tu jawr tsawrhaq aqgeu tu oekeuv nae aqgeu meuq-anr nae oe nae maeq-eu ja-eu lawr ni-aq maqnarhaq. Aerkhawf ni yawqhar yawqha maeq-eu tsawrhaq nar, yawqhar yawqha uvlanr nya-eu tsawrhaq nar, heudeuq nar, aqcawq nae maeq gar jir narhaq, aqcawq nae aer-eu gar jir caw tae tsawrhaq deuq pyeuf mae. Aqmeq. Arlawr-eq, khoertaf nyiq dawq tiq dawq lafkhoer nar, yawqhar yawqha uvlanr nya-eu Kalizaq yabi pyeuf mae. Ngar, arsher, heugar nae nar, yawqhar yawqha uvlanr ma. Lawr, aqmeq. Yawqhar yawqha uvlanr tsawrhaq pyeuf kar-euq aqcawq nae maqbi uvlanr ni, aqcawq nae har aer-eu lof-aer, aqcawq nae aer-eu lof maqngeur lawr. Ngar Miqyaer bae jaceuq mawf nuima-anr lof-aer yawqhar yawqha uvlanr nae Miqyaer-euq lafkhoer gar mr-eu heu lawr. Yawqhar yawqha nuima keuv lafkhoer, yawqhar yawqha nuima anr-eu lafkhoer, Miq nuima lafkhoer nae aqdir aqmar Miqyaer bae jaceuq nyani yawqhar yawqha uvlanr lar kar-euq. Aqmeq. Ok, khoertaf arcaq saq-aer gar, ngar aer-eu, yawqhar yawqha cu ma laer. Yawqhar yawqha jir ni ya cu nya lor-eq. Nawr tiq yawqhar yawqha maeq-awr nae, yawqhar yawqha uvlanr, yawqhar yawqha cu nya-eu tsawrhaq yabi pyeuf mae. Iqnan nawr yawqhar yawqha maqcu nya taf nar, saqlaq bae cu tae maqngeur, yawqhar yawqha jir maqcu nya taf nar aqcawq jir ni maqcu-ir nya. Uqsawr taef lor-eq. Nar teu baqda mirnae nawr yawqhar yawqha cu ngae tiqjawr aqcawq-anr bae maqghoe, aqcawq-anr bae maqsarpar, aqcawq-anr bae maqghoe ni daef-eu taf nar, iqnan nawr yawqhar yawqha daef nya lar, yawqhar yawqha jawr nya lar, yawqhar yawqha jawr nya lar taf nar, iqnan nawr aqcawq gaqjir paw jawr tsawrhaq-anr maqaer, gaqjir paw deuq-anr bae maqaer, yawshaq yaq nawq-anr tav shaqjaeq deuq-anr bae nawr cawba naeq nya mae, nawr ngaeq-eu naeq nya mae, aqcawq bae jir ni cu naeq nya mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq yawqghaq nav-aer tavbi keuv ma. Miqyaer aqduimaf bae guiqlanq bifluf-ur lawr.